أعوذ بكلمة التامة من شر ما خلق. بسم الله الرحمن الرحيم. Ya assalamualaikum ilojin. Ya lo gaib sing ganggu sing Pak Ali. Sing dadine sesak. Selama berapa tahun, Bu? 2 tahun. 2 tahun ada. 2 tahun. Domisilinya di mana? Tangerang. Bintaro. Bisa mana? Bintaronya ya. Semoga sembuh ya, Bu ya. Amin. Semoga gangguan penyakit Pak Ali disembuhkan Allah. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarri waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Ya assalamualaikum jin ya lo gaib sing ganggu Pak Ali. Keluar ya metu ya. Metu sang Ali ya. Ya jin keluar ya. Metu sang Ali ya. Nah gelem mando keluar semuanya ya. Nah sekarang tangannya Ali gerak sendiri ya, dicabutin semuanya ini. Ya pakai tangannya Ali sendiri ya. Ya cabutin semuanya ya. Nah ya terus ya semuanya buang semuanya itu terus sihir-sihirnya itu dibuang semuanya. Ya terus Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ardh man dhal ladzi yashfa'u indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu samawati wal arda la yahuduhu hifdhuhuma wa huwal 'aliyyul 'azim. Terus semuanya keluar ya. Keluar ke tempatnya masing-masing ya. Terus pengaruh sihir dia keluar. Ya, selama 2 tahun yang menyiksa gangguan jin, gangguan kodam turunan, gangguan itu tidak bersyarat Islam ya. Semuanya keluar dari tubuh jiwa Pak Ali. Terus dibuang ya. Nah, ke alamnya masing-masing, ke kaparan terdekat sih, ke koko ya. Dapat kono kabeh. Nah, kita gangguan ini. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim dzalikan kitabul muttaqin alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun walladzina yu'minuna bima unzila ilayka wa unzila min qablik wa bil akhirati hum yuqinun ulaika ala hudan min rabbihim. Ya gangguan iki nang cek ora. Aisyah mantuk. Sudah ada. Ana medisnya buka iki. Ana mantuk ana dedek. Sudah. Insyaallah sembuh total ya insyaallah ya. Tunggu taling doi ya dipagri ali. Badannya dipagri. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilaha illallah wa la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ardi yashfa'u indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu samawati wal ardi wa la yahuduhu hifdhuhuma wa huwal 'aliyyul 'azim. Normal. Alhamdulillah. Pasti gitu. Terus rumah tangga bekas ya Allah terus keluar Jerokan semua sesak semua pasti anjir lambung kan ini betul kabeh iki kasihnya ngajine nah ini ini minum. Bismillahirrahmanirrahim.
Baca alhamdulillah rabbil alamin. Nasib pripun, Mbak? Pripun nasib? Bedanya beda apa gimana? Enteng. Alhamdulillah. Sekarang Pak Ali doa dulu, setelah ini mandi ya. Ya, doa dulu sama saya. Sini, saya sini. Saya sini. Bismillahirrahmanirrahim. Biar hilang semuanya penyakitnya. Berkata juga wudhu ya. Wudhu, oh iya. Saya juga wudhu. Amin, amin, Mbak. Ya. Jadi Pak Ali domisilinya di Bintaro. Sakitnya itu sajane sesek. Sakitnya apa ndek wingi niku? Sing rawasin apa? Apanya terasa kemarin? Sing pengen kemarin tuh. Sebelum di Ruya itu loh rasanya. Kemarin tuh rasanya ya. Kok batuk sakit perut kan? Oh, kadang-kadang kayak dari sini. Ini sekarang udah kayak. Habis di Ruya rasanya gimana? Kayak habis ditekan di itu kan tuh tadi. Rasanya udah enggak itu. Enggak sakit lagi ya. Dadanya gimana rasanya? Sekarang Udah. Justru dada kayak plong gitu. Plong gitu. Plong gitu. Ya plong. Terus perasaannya gimana? Rasanya. seneng apa sedih? Gimana sedih? Ini gimana nih cahaya? Oh, cahayanya sudah manter. Tadi Pak Ali sudah plong gitu ya, Bu ya. Enggak seperti tadi. Kemungkinan cahayanya udah Sudah terang gitu ya. Suram banget. Suram banget ya. Ya mari kita ucapkan alhamdulillahirabbil alamin. Setelah itu dari Allah datangnya kesembuhan dari Allah, gitu ya Pak Ali.